Wah, banyak sekali teman-teman. Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman masih suasana libur anak-anak. Nah, kemarin di warung aku anak-anak banyak banget teman-teman. Jadi mereka pada cerita, aku tuh lebih suka makanan yang ditusuk-tusuk. Aku pikir bakso tusuk kan, tahu-taunya apa? Sampel. Jadinya hari ini aku mau bikin sampel tapi yang beda teman-teman, bukan daging, tapi dari tahu. Yuk, ikutin cara aku memasak sampel tahu yuk. Aku akan menggunakan blender. Sekarang kita akan memblender tahu teman-teman. Ini tahunya ada 1 kilo. Ada bawang putih. Yang banyak-banyak. Kita blender dulu ini ya. Oke. Kita masukin ada garam, penyedap, dan merica ya. Masukin telur. Telurnya 5 biji ya teman-teman. Kita masukin, ini tepung protein sedang ya. Ada 150. Lalu kita aduk lagi teman-teman. Biar nggak repot jadi aku menggunakan ini. Kita juga akan menyampur tepung tapioka kesukaan Pochi ya teman-teman. Ini tapiokanya 1250 gram ya. Kita masukin tepungnya perlahan-lahan ya teman-teman. Dah, pakai tangan aja ya. Karena aku bikinnya banyak, jadi pakai ini kurang bagus teman-teman. Tangan udah dibersihin kok. Oke, kekalisannya kayak gini. Nanti kita bulat-bulatin ya. Kita kasih minyak sedikit ya. Ini kali ini sampel enggak aku tusuk ya, aku lepas kayak gini. Okay. Wah, banyak sekali teman-teman. Oke teman-teman, udah matang, kita tunggu dingin, nanti kita jual dia ya. Yuhu, ayo kita mempromokan sampel tahu. Bismillah. Nah, sampel tahuku. Ada ayam goreng juga. Nih, ada kwetiau goreng teman-teman. Taruh sini aja dulu ya. Hari ini cuaca agak panas teman-teman, nggak tahu kenapa ya turun naik panas cuaca itu di sini, kedinginannya juga, tapi malam udah 20 derajat dinginnya di sini, jadi udah kayak pakai AC kita di sini. Yuk jalan yuk. Wajib semangat. Semangat. Nime semua cintian. Sempol tahu. Sempol tahu. Sempol tahu.
Selamat datang Fortran Santi di China. Wah, ini tong sampah tetap di sini teman-teman. Ini udah 2 hari kayak kemarin. Karena mobil ini parkir di dekat kita. Jadi kita tuh kayak apa rebut-rebutan tempat itu, tahu enggak, sama tukang parkir. Ya udahlah ya. Di sini tuh teman-teman karena libur ya, jadi berebutan sama tukang parkir, sama parkir motor juga, mobil juga di sini tuh. Sayur aku. Ntar orangnya kalau udah pergi, jadi mobil kita taruh ke tempat biasa ya. Oh, cukup yoi dan tong yu kuar ba. Ah, hao le. 第一次来吗？嗯，大不算的吗？嗯，还可以加一个群。我们阿嫂子还挺也做的，不一样的一种下美食。就挺也做的不一样，做什么时候做什么时候出来，我都会在群里面发。嗯。芒果呢 ？lupa teman-teman， jadi pakai mangkok kue tiao。 Ini pada pesan teman-teman mau icip-icipin makanan Indonesia katanya. Jadi aku buru-buru buat ngurusin. Karena aku juga baru datang juga kan, jadi dia mau pesan ya udahlah. Sekarang adik aku menaruh mobil ke dalam teman-teman karena mobil udah keluar. Ini cewek ini lagi nunggu ayam goreng aku. Dia mau nunggu loh teman-teman. Dia mau icip-icip. Dia baru datang nih. Dia dari daerah Tonggang. Teman-teman, hari ini masak kue tiao goreng, ayam goreng, sambal tahu. Sambal tahu 1元 1个, 鸡腿 6元 1个, 炒河粉 10元 1份. Ayo teman-teman, boleh boleh. Ayo teman-teman, merapat yuk, ada ayam goreng nih. 你好，这是印度尼西亚的叫三不尝大户，是鸡蛋跟那个豆做的，一块钱一个，再来点尝尝。印度尼西亚特色，怎么卖呀？一块钱一个。对。这还有炸鸡腿，还有买四个，好行。有番茄酱啊，番茄酱可以挤在上面吃。 哎，好，慢走啊。送给你尝一尝。好。挺硬啊，来，尝尝。怎么样？这个？对。什么酸腻？跟劲儿，有。跟劲儿，说跟劲儿。好吃吗？ 你喜欢放点酱那边？对，还可以。等会儿我等会儿给你放番茄酱。先要不要？你加点。好。等会儿你放点儿。嗯。你过来是旅游是什么？不是，我是你妈妈家这边。哦，你妈妈。你好，要什么呢？美女？有什么可以的？有三宝炸鸡腿肉。那个是鸡蛋跟豆腐做出来的，是印度尼西亚特色小吃。还有这个印度尼西亚炸鸡腿，还有炒河粉。 那要吃什么东西？要吃鸡腿。来一个鸡腿。哦，稍微6块钱一个。来几个？来一个就行。一个啊。印度尼西亚。新加坡，知道吗？嗯，我知道在哪。知道在哪？哪有图？我是用的现在的。12、14。
你这个我给你放在里边还是怎么拿的？啊，行，放里面。六块哈。对，六块钱一个。好，过去了啊。哎，好，看走啊。印度尼西亚。你看一个，要不弄一个尝尝什么？啥呀？那个。对呀，尝尝一个，很好吃。一斤一个，一块一颗呢。来俩吧。一个嘛，万一我不爱吃怎么办？行，行，再来一个。可以加番茄酱，要不要来番茄酱？嗯，来。香香香糕，香什么？年糕，红糖糍粑。啊，对，像那年糕。是吧？嗯。它是木薯，木薯做。嗯。里面有木薯。嗯，走吧。走吧。你好。那几个？差两个。你也光吃鸡腿，那个。课本都没吃了，没吃了。他说那个豆芽好吃，不爱吃大头菜，大头菜都酸了。这个撒好了。撒好了。要哪个？跟我跳的都一样。都一样。跳大了啊。小的都一样。帮我拿这个。拿袋装。谢谢啊。Ayo teman-teman kita coba sempol ya. Kita ngomongin enak mau orang kan. Aku harus icipin yang benernya karena udah digoreng pakai telur di luarnya kan. Jadi rasanya pasti beda sama rasa yang aku icipin di rumah tadi. Enak. Enggak ada berasa apa tahunya loh. Lembut. Kenyang-kenyang. Ayo makan yuk. Ni hao. Ni hao. 有鸡腿，还有三杯大户，这是鸡蛋跟豆腐做的。这个很好吃。这是今天新新出的这个。给我拿两个鸡腿。俩鸡腿。鸡腿。然后那个拿。这里一块一个。这个你们第一次做吗？对，这之前没做过。拿五个吧。拿五个。好。十二十七。等一下，我们等一下你找钱。谢谢。拜拜。拜拜。炒个河粉微辣，等会儿五分钟过来拿。五分钟，鸡腿五个，几个吧，姐？五个，五个。你这还有吗？鸡腿？没有了，就这些了。我拿二十个呢。啊？我拿二十个。我。那个一个土豆粉，两个鸡腿，一个土豆粉，俩鸡腿，三个人过来拿。好。好的。刚好要辣椒吗？要不要辣？放一点点就行。好嘞。这都不油了。没有，有没有没？鸡腿好的吗？五个鸡腿，炒个粉是吧？好。小高饭买好了。炒个粉马上现在给你炒。四十哈。对。这个是鸡蛋跟那个豆腐还是蔬菜的，哦、这一件一个，还有炒河粉，那、是什么？哎，你想吃啥？这是什么？这是？它名字三包大户，里面有鸡蛋跟豆腐，豆腐，嗯，还有胡萝卜里面。还是本地肉那种感觉。喂，你好，说话呀，三包大户名字。鸡蛋，还有鸡蛋，印度尼西亚豆腐。印度尼西亚美食，里面有豆腐跟鸡蛋。这一块钱一个。你要吗？我要五个，五个，还有五个蔬菜丸子。蔬菜丸没有。没错。中间有。这个就这么样吃啊？对。放点酱。可以放番茄酱。还有小泡粉。多少钱一个？一块钱一个。鸡腿多少钱？一块。
哦，哪个？鸡腿六块钱一个。鸡腿六块。怎么了？这吃菜玩啊？今天没做。鸡腿也好吃，还有炒河粉。我们妈妈上楼了。你来什么？我要这个。我要几个？要这个。要鸡腿吗？要六个吧。六个。嗯，好了，好了，吃鸡腿。还有炒河粉要不要？河粉不要，给我来一个鸡腿吧。鸡腿就是不用复炸，这样就可以了。不用，直接这样吃。都放姜呗。对，放点姜，等一下，你过来就吃了。你要吗？放点姜。拿这个。来吹一下呗，看哪个吹。都吹刚啥？刚刚就是被人进完，就剩那钱。一块一个，再来一个。你的钱多了。啊，你这啊，我意思给你这粒人都没活了。哦，对呀、啊。好的，姐。我嫂子弄晕了。好，不好意思啊，给你、哎、给我一块。那个，你是不是你刚才群里面问我的？没在群里面吗？没有啊。好嘞。我刚才有还有一个人订这个东西。多少钱？两个鸡腿12、17一共。这边一番茄酱啊。有气儿别撒的，来，气儿别撒的。baru sekali nolong sebuah cie ya, orang kasih duit, dia kan harga makanannya 6 yuan tadi kan dikasih aku 11 yuan kan, jadi kembali 5 gitu. Tahu-tahu aku bilang kebanyakan kata aku. Jarang-jarang megang duit kayak gitu teman-teman. 今天就这两个，还有炒河粉，老上次没看上去。这个是森布尔大户，这是豆腐鸡蛋做的，还有蔬菜的。嗯，来一个这个。来一个这个，所以来一个这个是吗？再来两个。再来两个这个，好。这个一块一个。这一块钱一个，让我抽个子儿。行，那来四个。来四个这个啊，好。这鸡腿就剩一个了。你来什么一样？我不买，你啥剩女啊？啊，这男剩女啊。啊。还有干活，待会儿还有干活。这个好吃，这个但是明天就没有这个了。好吃，明天就是别的东西。可是我觉得口味不一样啊，一样不一样。Habis sampel tahu aku teman-teman. Alhamdulillah ya. Ayam goreng 20 ludes. Kalian sering bilang sama aku yang banyak dikit kak. Aku pengen teman-teman, tapi kadang-kadang kan sisa. Jadi aku ya se kira-kira kita aja berapa sih orang gitu kan, nggak semua orang aku harus bisa hitung teman-teman, karena kan kita nggak tahu pembelanjaan kita setiap hari. Tapi kalau banyak habis itu bagus buat aku, kenapa? Besok orang pasti datang lagi gitu, misalnya nggak cukup hari ini aku bawakan, besok pasti datang dia belanja. Menurut mereka kalau cepat habis tuh itu makanan enak, tapi makanan aku alhamdulillah juga enaknya. 好、鸡腿儿，两个鸡腿儿，十个这个东西。鸡腿就一个。我知道一个就给他装一个好了，然后再两个盒，再两份盒粉，一份微辣，一份不辣。不辣。啊，然后给他装点那个辣椒，后面给他装点辣椒。好嘞。什么奇怪的要求啊？有点辣椒。够不够？我也不知道。哎，越够了。你这好像不多了是吧？再来一点点。他可能是要拌在里面吃。Lihat teman-teman. Lihat pesanannya. Udah 3 pesanan di sini. Ayo, ayo, makanannya tinggal dikit lagi ya. Buruan, oi. Eh, ini apa? Cao ge fen. Cao ge fen. Ini enak banget. Iya, ini enak banget. Iya. 来吧。来一份。来一份，反正不用吃饭了。这个是那个，这有个豆腐跟那个鸡蛋做的，一块钱一个，这是印度尼西亚小吃，这叫森布尔大户，里面有鸡蛋，森布尔盘，里面有这个鸡蛋。想不想吃这个？它什么大户？这个，那一人拿一个吧。这印度尼西亚，中国吃不到。里边是什么东西啊？里面是鸡蛋、豆腐，还有胡萝卜。什么？俩一个行。胡萝卜。俩一个尝。啊行，两人一个，拿三个，拿三个，尝一尝。里边多少钱一个？几块钱一个。晚上吃啥呀？晚上得了呗。晚上对，晚上就这个几块呀？一块钱一个，拿三个。印度尼西亚的。对，我撒的印度尼西亚。好，拿钱吧，拿钱。
可以那个。咱俩压一半。这个是吧？对对对。这是分波大户，叫鸡蛋和豆腐做的。好嘞，三块哈，嗯，啊，teman teman， hari ini kurang ada anak anak teman teman。没到时间吗？没到时间。padahal aku sampel itu buat anak anak sama aku， kalau anak anak banyak ya。这小孩应该喜欢吃这个。炒河粉来一份微辣的。微辣。微辣。你好。今儿都买啥呀？三包大户。这个三包大户是用豆腐、鸡蛋还有蔬菜做的。哦，还有炒还有炒河粉，还有炒河粉两样了。好好，来拿两个。来拿两个。这个是这个。这一块钱一个。啊，这个拿十，这个呢？那个十。这是十块钱。好，这个拿一个，这个拿十。二十块钱的呗。好。好。你杨是几个鸡腿来的？两个鸡腿一个河粉。对，你两个鸡腿一个河粉是吧？就我记得是两个鸡腿一个河粉。你这都是吃大包来的？大包啊。我这个是吧？我一做好，我怕凉了。这估计不凉。估计是凉。这里刚才点了炒河粉谁的？我打包的两份炒河粉，两份炒一个那啥，还有十个这个那个。啊，是这个是吧？对对对。两份炒河粉，然后十块钱那个，对，啊，然后还有一个鸡腿，对吧？嗯。好。那准备好了。对，我准备好了。二十三十三十六，我挡你太刺激了，我怕凉了，你知道吗？未拉叫我单独给你送来哈。好好好，好了吗？好啦。未拉是你是不是？啊，正好。你脚怎么了，哥？疼风。头风。我吃海鲜吃多了。今天吃点鸭头，鸭头好。鸭头。轻微刺激。好。我们打车都不给一百块钱。好，再来啊。Lumayan hari ini ya teman-teman, tapi bertahap teman-teman. Banyak pesanan.Tapi udah pada diambil semuanya, tinggal ada satu porsi kue tiao lagi pesanan. Tapi udah aku bikin, cuman orangnya tinggal ngambil ke sini gitu. Sekarang nggak tahu teman-teman, nggak banyak orang makan di sini, banyaknya bungkus, suka bungkus kayak gitu. Sama seperti pedagang yang lainnya, mereka cuman bungkus gitu. Tapi kalau ada yang makan di sini, kita juga layanin. Ngomong-ngomong teman-teman, tetangga aku juga nggak ikutan dagang hari ini, nggak tahu kenapa.你又来了，好，奶奶来当。有没有炒河粉？有，我刚才煮的。你有辣的不辣的？有辣的。哦，这份是辣的，对辣的。多少钱？十块钱。十块钱的呀。刚刚炒多了一份，正好正炒的。谢谢。你吃。你来啦。好好，先坐着啊。想要什么，今天？哎呀，这都有什么好吃的？这先两样，有三包大户，还有炒河粉，你要哪个？这个一块。这个是豆腐还有鸡蛋做的。行，要一份炒河粉，还有五个这个。来五个这个。好。甜，加汽水甜点的，人家都是这么吃。真的吗？嗯。不行。要不要辣？你在这边吃。啊，没人吃。在这边吃。对了，给他吃。在这里吃，好嘞。微辣啊。一总共多少钱？十五。十五。送给叔叔吧。我坐后边吧，我给你拿过去。嗯，平常别ngomong ya, bisa baik-baikin orang dia ya. Makanannya enak. Aku setiap hari datang ke sini. Kemarin dia juga datang. Tapi HP-nya sebelum ada acara di sini libur anak-anak ya teman-teman, dia pernah nangis di video aku ada. Mungkin kalian nggak ke itu banget. Dia nangis di sini ya. HP-nya jatuh karena main basket. Pulang main basket datang ke sini beli makanan kan.Terus dia nangis, aku tanya, kamu kenapa? HP aku tuh jatuh, aku enggak sengaja HP jatuh. Terus kenapa nangis? Aku takut mama papa marah, katanya. Kasian kayak Hanci kena marah. Aku tahu posisi dia tuh seperti apa kalau kena marah sama papa mamanya tuh. Ayo sedikit lagi ya, semangat!
是什么名字？森波大户。森波大户，我的冰袋掉了，同学们，怎么样？好吃，没人辣椒。辣死你！等一下啦。干嘛跳？辣不辣？太辣了。哎，我做一个。哎，你好。三瓣儿啊？我不要里边加肉松那种。这个不是没有肉里面，里面有鸡蛋、胡萝卜和豆腐。这个、啊。对，皮也是鸡蛋的。1块钱一个，是不是？对。要吗？嗯。要几个？那5个。都给你呗。这个啊，对，这个就剩个点。昨天他们给我觉得好神，昨天这个样不一样。不一样，我们今天做的不一样。你昨天其实是别的东西，不是这个。这里边没加肉松吗？没有。这不是肉松，这个是鸡蛋。这里豆腐和鸡蛋。豆腐鸡蛋。你好。我觉得昨天那挺好吃的。昨天那挺好吃。昨天是什么？炸菜丸，然后是什么？昨天有炸菜丸。炸菜丸。炸菜丸。炸菜丸。这是不是炸菜丸？这不是。尝，没事。你尝尝，等一下就到了。那个没做，不一定什么时候做。好吧。那个挺好吃。你来什么？你加我们微信，等一下。我就炸菜丸带弄去倒、对那个炒河粉那个还么样是那样什么样这个还有你看要吗10块钱来什么就剩炒河粉就来一个炒河粉要不要辣有辣吗少来一点点鸡腿也没有了鸡腿没有了都逛了鸡腿明天来吧你来吧太急了你就早点出来今天2:30两点半就上班了生气啊这一份吗好一份我一起去呗面上还有吗鸡腿明天有多少钱10块钱有辣吗你看我脑袋也是少一点辣的说你在群里面吗没有啊，我看抖音了。你看抖音了呀？你加个群，加个群，他们下次我什么时候摆啊，卖什么东西，在群里面发。明天做的不一样。我看见明天不一样吗？对呀。哎，生什么？还有炒河粉儿，还有炒河粉儿。就那个。10块钱。要不我来？啊？来一份，要不要辣？不要辣。稍等啊。不要辣啊！你那个在那边吃还是打包啊？你打不开就在这边吃啊？嗯，搁这吃。在这吃。河粉没有了。没有了，菜不够，高粉有。粉有，菜不够。你要几份？一份我可以帮你。就一份。好，要辣吗？啊，要辣。好嘞。一个鸡腿。鸡腿没有了。都没有了，就剩河粉了。没完了。明天来吧，鸡腿。鸡腿明天有。不管你吗？你挑啊。唱啊！一肚子心，他不唱，他不跳。真正的印度尼西亚人在这块儿，你不跳，你不唱。对呀、唱一唱嘛，印度尼西亚的。我跳唱歌，我又唱跳。我那时候在那个哪，在那马来西亚，我上班那时候，马面那边就有一个小美女，就是印度尼西亚的。能去马来西亚吗？就是三分钟了，这最后一分没有，我跑了。那小美女叫。明天吧，明天还有。什么？她名字叫萨布琳娜。萨布琳娜。也是你们印度尼西亚的。是在这里吃吗？你在这吃，大宝。在这吃。好。再问一问。我给你拿碗汤。好不好吃啊？我在马来西亚那时候吃他那个炸鸡屁股。炸鸡屁股。很好吃。真的、但是他们那块放那个醋，不像我们中国这边是那个醋，是那个小橘子，你往里边捏的那个，酸酸的。就是那个，炸不油吗？什么呀？鸡屁股，印度尼西亚没有美食感觉。不是他说那个啊，马来西亚鸡屁股。啊，不是，我不吃鸡屁股，我上马来西亚我可爱吃那个，相当好吃。我们那印度尼西亚感觉是的是鸡屁股，可是没有没听见美食的鸡屁股。啥都
因为吃鸡必哥他们说我在马来西亚那边也是经常吃这些炒这些面粉什么的，没有，没有，那边炒你都没有。没有吧，太晚了，我们走，准备走了。我起了，下早点下班，回家休息。对，走了啊，嗯，好，拜拜，来啊。嗯呐。OK 了 ，gimana teman-teman? Alhamdulillah ya, habis laris manis semuanya. Ini kue tiao sisa karena tadi dua bungkus kejual sama, nggak nyampe dua bungkus, aku bawa dua bungkus, tapi sayur nggak cukup. Oh. OK 了。Lapor pak, gimana kalian?Lapor sama siapa nih? Lapor sama, Pak, Bu, aku udah nyampe di rumah. Sekarang kita baru nyampe jam 6 lewat 10 nyampe di rumah. Sampai gak hari ini kalian? Hari ini capek enggak sih? Lebih berkurang orang hari ini dari kemarin, teman-teman. Hari ini, 今天做什么东西不加? 生不大户。你说什么? 生。Hari ini 是什么? Hari ini bikin apa ya? 生不大户ya? 鸡腿。生不大户鸡腿。Oke, udah bisa bahasa Indonesia. Oh, sempol tahu ya. Adik aku udah bisa bahasa Indonesia, teman-teman. Sempol tahu katanya. Hari ini jadi dia seharian di sana ngobrol sempol. Oh, sempol. Nanti malam makin dia mimpi. Dah sekarang hitung duit ya, kalian ngobrol ya. Iya. 5 6 7 8 9. 今天外面热热不热不热闹？还好，比平时热闹一点，因为没有前几天热闹。啊，没有，因为节假快过完了。195 ini. Di sini 200. 295. Wah, 395 duit hari ini dapat teman-teman. Hari ini nggak kayak kemarin, suangnya itu gimana ngomongnya ya? Sufu, enak cara dagangnya gitu ya. Tapi hari... orang dari Toying ada berapa orang datang ke sini. Jadi ini berkat dari Poche juga ya. Dia promoin lewat Toying juga, lewat WeChat juga yang dia promoin. Jadi semakin banyak orang belanja datang ke room, ke tempat kita, tapi nggak setiap hari teman-teman. 1-2 ada datang gitu. 这个是包起的功劳是不是？在这个抖音上，现在有很多很多人过来。Nanti kamu terkenal di Douyin lagi dia. Nah, kayak gini lah teman-teman dagangan kami dan ya kayak itu juga video yang bisa kami liatin sama teman-teman dan semoga teman-teman suka dan assalamualaikum, bye bye. Bye bye. Kalau datang ya seharus mau promo.Ya, jangan lupa ya, itu ya, pengalaman kami ya, ya. Teman-teman. Terus jangan gak usah teman-teman bilang kan jangan bikin yang banyak dong. Ya kalau banyak itu kan lama kita balik terus orang bilang kalau enggak habis, wah berarti makanannya enggak enak gitu. Lebih baik bikin yang sedang-sedang aja tapi ih super banget baliknya, berarti makanannya enak gitu pikiran orang di sini. Ya udahlah ya. Bye bye.